Jesuga kanirishini chilgap kapyangan haguna. Chuya chago kenen kat Jesuga kanirishini. Chunal hangsang golboshigo nal chini kanirishini. Chunal hangsang golboshigo nal chini kanirishini. Muy buenos días, hermanos y hermanas. Sí, hoy es un día especial, ¿no? Hoy también podemos escuchar la palabra, realmente la palabra que viene del Señor mismo, para dirigir nuestras vidas, para poder así darnos un alimento, ¿no?, a nuestro espíritu, para avanzar, para seguir adelante, con la esperanza puesta siempre en Jesucristo, ¿no? De esa manera podemos avanzar y escuchar la palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 98 del himnario bautista. Himno 98, Hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también mi pobre ser allí logré lavar. La gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. La gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Eterna fuente, carmen, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Una fuente sin igual, dice, ¿no? El himno de la alabanza. Hay en una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. Esa es la sangre de Jesucristo, ¿no? Emanuel, ¿no? Dios con nosotros. También su nombre, como lo conocemos, Jesús, el que salvará a su pueblo. Él con su sangre nos ha lavado, nos ha limpiado de toda mancha, de todo pecado. Él se ha llevado todos nuestros pecados, nuestras enfermedades, nuestras deudas, todo en sí. Solamente confiados en la obra que Él hizo en la cruz, podemos avanzar confiados, ¿no? De que Él va a trabajar y que Él va a avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Una alabanza muy bonita, ¿no? He decidido seguir a Cristo. El Rey de gloria me ha transformado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Hemos recibido la salvación por Cristo Jesús, ¿no? Sí, Él ha trabajado, Él ha hecho su obra. Nosotros aceptando a Él, ¿no? Como dice la palabra, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Y Cristo siempre va hacia adelante, ¿no? Nosotros vamos detrás. Él siempre pelea la batalla. Él siempre va con todo, ¿no? Nosotros solamente podemos seguirle. Así Jesucristo nos guía y nos lleva por sus caminos, ¿no? Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno 503. Himno 503. Allí no habrá más tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá más tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá más tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste estar aquí, muy lejos, sí, del Salvador, pues morar ya con Él allí, los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor encontraré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Un bonito coro, ¿no? Cuando estamos en Cristo, cualquier situación o dificultad que atravesamos, Él la suple. Él avanza, ¿no? Por eso dice: "Allí no habrá tribulación". No estará turbado nuestro corazón, nuestro corazón estará con calma, con paz, solamente aceptando la guía de Jesucristo. Así podemos avanzar, ¿no? También así saludamos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan por vía Facebook, YouTube y las diferentes redes sociales, que también se animen, ¿no?, para poder llegar a la iglesia y escuchar la palabra y tomar el pan, ¿no? Directamente poder escuchar la palabra del Señor, ¿no?, mediante los siervos. Porque así también es muy, muy hermoso el poder compartir entre los hermanos, estar en comunión, compartir cada momento y escuchar juntos, sentarnos en la mesa para escuchar lo que Dios tiene para nosotros, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. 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 Sí, esta alabanza también muy hermosa, ¿no? 373, buscad primero, dice, ¿no? No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. ¿Cuántos intentamos, no, saciar nuestras necesidades? Deseamos, ¿no?, tener la felicidad, el amor, la paz, la paciencia. Pero solamente en Dios podemos encontrar todo lo que nosotros buscamos, todo lo que el mundo busca en realidad. Mientras algunos estamos, ¿no?, afuera trabajando, buscando, ¿cómo puedo ser feliz? Pero solamente en Dios se puede encontrar esa paz. Por eso dice, ¿no? No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. La felicidad y el amor es esa palabra, ese es el pan el cual necesitamos para seguir creciendo y avanzando. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409. Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no nos llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Él es el gran amigo, ¿no? Jesucristo. Él está con nosotros, nos lleva de la mano y nos permite avanzar. ¿Vives débil y cargado de cuidados y temor? A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Él llevó nuestras enfermedades, Él sufrió muchas cosas. Por eso también dice, ¿no? Bienaventurados los que sufren, los que lloran, porque ellos también heredarán, ¿no?, el reino de los cielos. Los que lloran también encontrarán consuelo. ¿Cuántos por predicar el evangelio han tenido esta, que pasar así? Tal vez muchos, ¿no? Algunos se ríen o se burlan, pero siempre encomendando a Jesucristo y pidiendo en oración, Él se encarga, ¿no? Porque ¿qué mandato más tenemos, no? Que ir y predicar el evangelio hacia las naciones. Solamente descansemos en Jesucristo. de que Él hará todo en cuanto Él traerá, ¿no?, a las ovejas a su redil. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477. Paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde, una calma infinita que solo podrán los amados de Dios contener. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma ha de estar, tan segura que nadie quitarla podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad, do el autor de la paz se debe ver. Y en más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en ruido, conflicto te ves, sola y débil tu senda al seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sí, hasta aquí con la alabanza. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener el culto, servicio dominical. Y de verdad, Dios, por la gracia, ¿no? Podemos participar. Quiero invitar aquí a todos los hermanos. Aquí adelante hay espacio, ¿sí? Les invito a que puedan pasar, por favor, especialmente los que están en la parte de atrás. Amén, hermanos. También quiero saludar a los hermanos que están escuchando, están conectados, siguiendo la transmisión a través de las redes sociales, y también a los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia, ¿sí? Dios nos permite un precioso tiempo donde Dios va a hablar directamente a nuestro corazón, hermanos. Entonces, antes de comenzar con los testimonios, mientras los hermanos van preparando su corazón, quiero invitar al diácono René Ramos, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, hermanas. Sí, en esta mañana vamos a orar a Dios. Bendito Padre Señor, en el nombre de Jesús, en esta mañana estamos delante de ti, reunidos, la iglesia, y con mucho agradecimiento delante de usted por el día que nos regalas y también nos permites este culto especial en este día. Padre, permítanos su gracia y misericordia en este día. Háblenos a nuestro corazón para que nosotros podamos tener fortaleza, fuerzas para avanzar en todo. En este tiempo ya está a la vuelta de la esquina, Campamento Mundial en Perú que se va a llevar. Para esto necesitamos, Padre, de tu gracia y misericordia. Usted ya tiene preparado, pero nosotros queremos hallar esa gracia. Necesitamos nuestro pasaje, nuestra entrada, nuestra estadía, todo absolutamente. Y nosotros solamente queremos confiar en usted, porque usted ya tiene preparado todo. Así también, usted seguramente ya ha ordenado nuestros trabajos, nuestras familias, también nuestras casas. Todo queremos encomendar en tus manos, hallando tu gracia, Padre. Así, en esta mañana tenemos mucha esperanza de escuchar tu palabra. Por medio de tu siervo, usted será hablando a nuestro corazón. Asimismo, también quiero pedirte, Padre, que usted guardes y cuides a sus siervos, a la iglesia, al mundo entero, y permítanos en este día su gracia. Encomendamos en tus manos este culto, así orando se lo pedimos en el nombre de tu Hijo amado, Salvador Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Una vez más queremos saludar a los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. También los hermanos que están conectados en las redes sociales, y esperamos, ¿no?, que nos puedan visitar y juntos compartir aquí en la iglesia, escuchando la palabra. Esta mañana, entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea, no, glorificar el nombre de Dios? Puede pasar libremente. Adelante, hermana. Pastor, hermanos, hermanas, buenos días. Bueno, quisiera que veamos un capítulo de la Biblia en San Mateo. Ay, Dios mío. Oh, no, perdón, San Lucas 18:9. Vamos a buscar. Ay, ¿dónde estás? San Lucas 18:9. Lo voy a leer. Parábola del fariseo y el publicano, ¿no? Ahí dice: "A unos que confiaban en sí mismos como justos y menospreciaban a los otros, dijo también esta parábola". ¿No? Jesús está hablando ahí. "Dos hombres subieron al templo a orar. Uno era fariseo y el otro publicano. El fariseo, puesto en pie, oraba consigo mismo de esta manera: Dios, te doy gracias porque no soy como los otros hombres, ladrones, injustos, adúlteros, ni aun como este publicano. Ayuno dos veces a la semana, doy diezmos de todo lo que gano. Mas el publicano, estando lejos, no quería ni aun alzar los ojos al cielo, sino que se golpeaba el pecho diciendo: "Dios, sé propicio a mí pecador". Os digo que este descendió a su casa justificado antes que el otro, porque cualquiera que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. Bueno, ahora les quiero comentar, ¿no? Mi vida de creencia, cómo he estado en este tiempo. No sé si se acuerdan, ¿no? Para la llegada del pastor Yungumpar, ¿no? Yo estaba muy feliz, ¿no? Y quería que todos también estén así. Bueno, estaban, ¿no? Pero en ese tiempo yo no sentía, yo no podía ver en mi corazón como que esta palabra, ¿no? Esta prédica, bueno, yo vi escuchando, ¿no? Las prédicas, ¿no? Que se dan en las horas piadosas. A veces yo eso veía, ¿no? En este tiempo hay la tecnología, podemos oír, si no entendemos, podemos volver a escuchar. Antes no había eso, ¿no? Antes había solamente un cassette, ¿no? No sé si se acuerdan, con cinta. Antes así se escuchaba, ¿no? Ya, ¿cuántos años? Ya, eso decía, ¿no? Muchos años yo estoy aquí en la iglesia. Y mi hijo me decía: "¿Cuántos años en la iglesia?". Y yo creo que ya 24 o 20. "¿Desde qué año estás?". "Desde que se ha fundado", un poco año, un año después había llegado acá. Ah, ya, y como que pasa el tiempo y eso podía ver, ¿no? Nuestro corazón, ¿no? El corazón de las personas se enaltece. Por ejemplo, ¿no? Esos días, ¿no? Cuando vino pastor, ¿no? Mi corazón les quiero compartir, ¿no? Veía, ¿no? Y yo me identificaba escuchando la prédica, como que yo quería, bueno, a veces uno mira, ¿no? Yo en mi corazón decía: "¿Dónde están las hermanas? ¿Por qué no hay? ¿Dónde están?". En mi corazón también yo, ¿no? Uno como, ya esto es como vivimos juntos, somos una familia en Cristo, ¿no? Todos, yo conozco, bueno, a la mayoría, me falta conocer a algunos nuevos que están llegando, ¿no? Y ya somos una familia en Cristo. Nos conocemos, conocemos nuestros defectos, conocemos nuestras virtudes. Yo aprendo también de cada hermana. Aprendo que hay otras hermanas, te enojan, te gritan, luego te hablan. Y yo no era así, por ejemplo, antes. Me hablaban, me enojaba y yo era bien resentida, no quería ni hablarles, me puedo estar hasta un año sin hablar, así era yo antes. Pero compartiendo con las hermanas en algún grupo, en grupo de cocina, en un grupo, por ejemplo, ahora es kiosco, ¿no? Antes cocina había, hay grupo de diaconisas, que también estoy ahí, que por la gracia de Dios. Puedo ver, ¿no?, el corazón de varias hermanas y yo aprendo de ellas. Otras hermanas, yo resentida era, y la hermana me habla igual, yo decía: "Ay, ella me habla igual, así que bien, y yo quiero aprender de ella", sí. Hay otra hermana, no, algo le preguntaba, yo quiero hacer así, a mi manera, así hay que hacer, así tenemos que decidir. Pero la hermana me dice: "Hay que tener comunión, hay que preguntar a la pastora". Ah, ya, eso también quiero aprender de ella. Ah, así se vive, pero no es fácil, la verdad, porque nadie quiere ser enseñado, nadie quiere escuchar a otro. Es bien difícil, ¿no?, botar, ¿no?, nuestra forma de ser, nuestra vida. No, yo hago, al menos yo en mi casa, yo era la que dirigía, ¿no?, todo. Como dicen, digamos, la mujer, ¿no? "Ah, vas a hacer así, no vas a hacer así". A veces yo tampoco le escuchaba mucho a mi esposo. Y antes era peor todavía. Y aún, ¿no? Aún se me queda eso, ¿no? Siempre quiero ordenar, decidir en mi casa. Y fracaso porque este último, ¿no? La pastora también recibiendo guía me dijo: "No, usted esté agradecida con su esposo", porque yo mucho me quejaba de mi esposo. Ay, ya, y hasta eso, ¿no? Por el solo abrir nuestro corazón podemos recibir la guía de los siervos y yo me puedo deshacer de mi propio corazón y vivir con el corazón de Dios. Entonces, este tiempo ya lo veo a mi esposo diferente. Yo también ya me calmé porque quería antes discutir que por qué él es así, por qué él no cambia, que él es el que trae problemas a mi hogar, no yo, decía. Él es así, yo pensaba. Pero escuchando al siervo, a la sierva, ¿no? Más que todo, ¿no? Porque este tiempo podemos, ¿no?, tener muchas reuniones con la esposa del pastor, ¿no? Y puedo aprender, ¿no? Ella es también la que da, ¿no?, la conferencia de la familia. Un día decía, en otros lugares me piden conferencia para la familia, pero aquí veo que no, ¿no? Hay que pedirle a la pastora también cómo podemos, ¿no?, vivir las mujeres más que todo, ¿no? De cómo, con qué corazón vivir en el hogar también para que un hogar funcione. Entonces, ese tiempo, ¿no?, saliéndome del tema, ¿no?, y podía ver, ¿no?, mi corazón. Cuando yo miraba, ¿no?, como ese fariseo, ¿no? La hermana, ¿por qué no es así? Yo ayudo, ¿no? Un ejemplo, ¿no? Yo estoy sirviendo, pero ella nada. Y mira, la hermana no hace nada, más piensa en qué, en su trabajo, en vivir para sí misma. O mira, la hermana más prefiere a su hijo que servir al evangelio, ¿no? Yo al escuchar esta palabra me identificaba, pero ¿como quién? Como un fariseo, ¿no? El fariseo, ¿qué hace? Juzga, mira a otro nada más. Esa hermana es así, esa hermana es así, o el hermano es así, todo viene. Entonces, y este corazón, ¿qué dice Dios, no? Hemos leído ahí, ¿no?, que el otro ha salido más justificado que el otro, ¿no? Y yo también en este tiempo había estado viviendo con ese corazón y tenía vergüenza, ¿no? Y Dios me permite hoy compartir, ¿no? Abrir mi corazón, glorificar a Dios, porque Dios me puede hacer volver en sí. Porque cuando uno se enaltece, ya no estás en sí, es como estás como endemoniada, ¿no? Poseída, ya como fuera, ¿no?, de la gracia de Dios, de la voluntad de Dios, porque yo viviendo, ¿no? Ah, la hermana no ayuda, no ayuda, no hace nada, ¿y por qué? ¿Que por qué no nos unimos? Y yo creyéndome mejor, pero ¿quién soy yo? Yo no soy nadie. Y si alguien hace algo, no es porque uno quiera tampoco, es por la gracia de Dios, ¿no? Bueno, aunque hace tiempo yo había oído estas prédicas, nunca me había llegado a mi corazón que yo era también así, ¿no? Y que tampoco ese no es el corazón de Dios, ¿no? Vivir mirando a otros, sino hay que vivir sirviendo al Evangelio, viviendo para el Señor, anunciando el Evangelio. Este tiempo también va a haber, ¿no?, el campamento, ¿no?, allá en Perú, ¿no? Allá están preparando. Aquí también el pastor cuando dijo, no digan solamente, no voy a ir, hasta el último momento hay que tener la esperanza, ¿no? Hasta el último día, ¿no? Yo también quiero ir, hasta el último día yo también digo, voy a ir. Dios que me dé mi pasaje completo, también que me dé, no solo pasaje, también que me dé salud, ¿no? Porque ¿de qué sirve tener dinero si no tienes salud también? Así, hermanas, solo quería compartirles eso y, ¿no?, y a ver si lo leen, ¿no? Ahí dice, ¿no?, clarito, ¿no? Y yo también queriendo vivir con ese corazón y que no agradaba a Dios también. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea compartir su testimonio esta mañana? Adelante, hermano. Después vamos a tener el tiempo de las presentaciones. Yo me siento muy agradecido de poder estar en este lugar. Amén. Nosotros estamos viniendo con mi familia y mi cuñada de Buenos Aires. Estamos asistiendo en la iglesia Ciudad Evita, que está en Buenos Aires, con el pastor Kim, Gabriel Kim. Y bueno, yo me siento muy agradecido de poder llegar a este lugar y también conocer la iglesia. Amén. Voy a leer un texto bíblico que está en Romanos 6:23, que lo conocemos de muchos, de verdad, de memoria, quizás, ¿no? Perdón, es Juan 1, 4 al 6. Perdón, perdón, hermano. Y también, hasta que busquen, saludo, ¿no?, a los hermanos que están en Buenos Aires también. Y la verdad, estoy muy agradecido y contento de poder estar en este lugar. Nosotros también estamos aquí, allá también activando en muchos lugares, así como el pastor decía, o estamos preparándonos para ir a Uruguay. ¿Y cuántos ya se inscribieron para ir a Perú? Oh, gloria a Dios. Nosotros también ya estamos inscritos para ir a Uruguay, ya estamos ya, así que falta poco. El primero tenemos que estar allá para ir a Uruguay. Así que nosotros también Si Dios lo permite, con el grupo Nuevo Día vamos a estar allá. Supongo que lo conocen, ¿no? Bueno, dice su palabra, a ver, Jesús le dijo: "Yo soy el camino y la verdad y la vida. Nadie viene al Padre si no es por mí". La verdad, nosotros sabemos que sin Jesús no hay el camino exacto, ¿verdad?, para la vida eterna. Solamente por Jesús tenemos la vida eterna y la salvación. Bueno, yo creo que cada uno de nosotros, quien todavía no encontró la salvación, tiene la oportunidad de poder recibir la salvación mediante su palabra, ¿verdad? Y yo estoy muy agradecido de poder, yo estoy en la iglesia un año, ya va a ser 2 años más o menos, y la verdad me siento muy contento con mis hermanos. También mando saludos al Grupo Nuevo Día allá en Buenos Aires. Y estoy muy agradecido, hermanos, y contento con mi esposa, mis hijas, estamos acá, mi cuñado, mis cuñadas, aquí, así que muchos deben conocerlos, y quizás no también, pero yo creo que este es el tiempo de que, como decía Josué, mi casa y yo serviremos a Jehová, ¿verdad? Así que eso es lo que cada uno de nosotros tenemos que proclamar, diciendo: "Mi casa y yo serviremos a Jehová. Solamente Él es el camino y la verdad y la vida", como dice su palabra, ¿verdad? Así que yo estoy muy agradecido, hermanos, en esta mañana. Yo creo que no tengo más palabras para agradecer, solamente decirle gracias, Señor, por haberme hecho llegar a este lugar, para poder también servirte, alabarte solamente a ti. Amén. Que Dios les bendiga, hermanos. Sí, muchas gracias al hermano y a los hermanos que han testificado por sus testimonios. Y de verdad, ¿no? Dios ha permitido, está permitiendo, sí, un nuevo año. Y ahora estamos a prácticamente días para el viaje a Lima, Perú. Como decía el hermano, ¿no? Los de Argentina van a Uruguay, nosotros vamos a Perú. Y aún así estamos agradecidos al Señor. Sí, ya se está preparando, ultimando detalles. Entonces, una vez más, yo les animo a todos los hermanos que están presentes, pues, inscribirse. Amén. El siervo de Dios, el pastor Oxupar, una vez más va a llegar a Sudamérica. Por la gracia de Dios, ¿no? Dios permite que Bolivia también escuche la palabra a través de su siervo, ¿sí? Y también les invitamos a los hermanos a participar, ¿sí?, de las reuniones grupales. Hoy día también van a haber reuniones, entonces pueden quedarse, ¿sí, hermanos? Y también saludamos a los hermanos que están una vez conectados en Jerusalén Radio en Bolivia y les invito a compartir, ¿sí?, la transmisión. Entonces, esta mañana vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Sí, ellos nos van a cantar dos alabanzas. Una alabanza se llama Feliz el Día y Solo en Él. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Hola, sí. Sí, sí. Saludo. Buenos días, hermanos. Realmente es una gracia muy inmensa para el grupo poder alabar el santo nombre de nuestro Dios. En esta mañana vamos a interpretar una nueva alabanza que titula Solo en Él. Solo en Él está la salvación, solo en Él está el camino, la verdad y la vida. ¿Quién es? Jesús, nuestro Dios, Jesucristo. A Él sea la gloria, la honra y todas las alabanzas. Si en tu vida no has encontrado la felicidad, yo te invito a que lo busques en el Señor Jesús. Solo en Él se encuentra la felicidad. Solo en Él se encuentra salvación de Dios, mi Jesús. Si en tu vida no has encontrado la felicidad, yo te invito a que lo busques en el Señor Jesús. Solo en Él se encuentra la felicidad. Solo en Él se encuentra salvación de Dios, mi Jesús. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. Y por la gracia de Dios hemos escuchado la alabanza. ¿Les gustó, hermanos? Sí, ¿no? Por la gracia de Dios tenemos al grupo. Ahora se viene también el coro Nueva Alegría. Entonces, también, ¿no? Vamos a orar a Dios para que Dios nos permita realizar una actividad con el grupo, ¿no? Escuchar e invitar, poder hacer algo bonito, ¿no? Con el objetivo de anunciar el evangelio. Amén, hermanos. Este tiempo también estamos ya prácticamente como a días, como lo decía, ¿no? Se viene el campamento mundial en Perú, sí. Realmente muchos hermanos en este tiempo, ¿no? Siempre hay situación y dificultad, pero Dios siempre abre las puertas, hermanos, ¿sí? Entonces, juntos, orando al Señor, podemos avanzar, ¿sí? Avanzar y orar también por el tiempo y para que Dios nos provea de todas las necesidades que todos conocen y se necesita. Amén, hermanos. Esta mañana también vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas, el himno número 405, Volveremos a encontrarnos, y el himno número 460, Porque Él vive. Entonces, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias, hermanos. Entonces, esta mañana, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Buenos días, kullakanaka, jilanaka. Machiq mara 2024 ukan jikxatt'asxaraktanxa. Janiwa nayax juk'ampi awkiptañ munkti, ukatxa tiempoxa walpini munarakta irnaqt'aña. Walirakiw qaqanakas mistxitu, aka sip'unakas ukhamaraki. Ukat espejot uñkatastxa, janiw munxti uñkatasiña. Inas wali estrés sapkixa, ukanaka inas ukham lurarakchitu. Ukatxa, juttanwa, chixan manunïtanwa. Janiw jiwasax ukhampachasa nasktanti. Waljaniwa, wali suyt'äwinakampi aka uraqiruxa yuriraktan. Ukatxa, ajanuna arruganakakiw uñstxaraki. Jan iglesia utjaspa, jan Dios utjaspaxa, kunjamsa aka uraqin jaqinakax jakaspa. Ukat Tatitun arunakapampi jiwasax ch'amacht'asiñasa. San Juan qillqata liyt'apxañäni, capítulo 9, verso 1 qallt'asa. Mä chiqa paskasinxa, Jesusaxa nasiwitpacha mä juyku jaqiruwa uñjäna, discipulonakapasti jiskt'apxänwa: Yatichiri, ¿kunatsa aka jaqixa ukham juyku nasi? ¿Awkipana juchap laykuti, jan ukax jupan juchapa laykuchi ukhama nasiñapatakixa? Jesusasti sarakïnwa: Janiwa jupana juchap laykuti, awkinakapan juchap laykusa, jan ukasti Diosan luräwinakapa jupa tuqi uñacht'añapatakiwa. Ukax akhamawa. Urukipanxa lurañaxawa, khititixa khitankitu ukan lurañanakapa. Arumaxa jutaskiwa, ukatsti janiw khitisa irnaqkaspati. Akapachankasinxa, nayaxa akapachan qhanapätwa. Ak arsusinxa Jesusaxa pamparuwa thusnuqäna, ukatsti thusnuqatapampi ñiq'ist'asarakiw, niq'impi juyku nayraparu jawt'äna, ukatsti sarakiwa: Saram, Siloé estanquiru jariqasiri. Akaxa khitanita sañ muni. Juykhusti sarasinxa jariqasïnwa, ukatxa, ukhasti uñjänwa. Ukatsti uta jak'anakapaxa akhamraki nayratpach juykhutapa uñjirinakaxa sapxänwa: ¿Janit akax qunt'at limosna mayisirïkän ukäki? Mayninakax sapxarakïnwa: Jisa, jupapiniskiwa. Mayninakasti sapxarakïnwa: Janiw jupäkiti, ukampis jupjamakirakiwa, sasina. Ukampisa jupa pachpawa arsusïna: Jisa, nayapunisktwa. Ukatsti jiskt'apxarakïnwa: ¿Kunjämatsa uñjta? Jupasti sänwa: Aka Jesús sata jaqiwa ñiq'i lurt'i, aka ñiq'impisti nayraxaru jawintitu. Ukatsti sarakituw: Saram, Siloé estanquiru jariqasiri. Nayasti sartwa, jariqasiraktwa, uñjtwa. Ukatsti juparuxa jiskt'apxänwa: ¿Kawkinkarakis uka jaqixa? Jupasti janiw yatkti sasänwa. Tatitun arunakapa. Naxa mä página web ukaru manta, Facebook ukarak uñjiri. Taqi anqax markanaka, jach'a markanakaw campamentonak lurapxi, Corea uksa tuqinsa, aksa tuqinsa, taqi chiqana. Inas jumanakaruxa Corean manq'axa munapxsta. Janiy qhiparuxa gustkarakiti. Uka teleféricons ukhamaraki yaqhipanakaxta. Ay, thuksaw sasaw nas yupasipxaraki. Coreanonakaxa ajo wal manq'araktanxa. Ukatxa nasap llupt'asisawa, q'apiw sapxiw coreanonak uñjasaxa. Yaqhiparusti walirakiwa coreano manq'ax gustaraki. Novela coreana ukanaks wal uñch'ukapxixa. Ukatxa coreanonak jachapxixa. Ukaxa mä amuyt'äwitakipi. Ukat ukham uñjasaxa larusipxi, yaqhipanakasti wal muspharapxaraki ukham. Diosaxa bendicionanak churarakixa. Facebook uñtasaxa, taqi yaqha markanakan uñjtanxa, kunjamti campamento coreanos lurasipki, juk'amp yaqhanaksa. Inas jupan jumanakarux ukaxa gustapxarakstam. Kunapachatix academia lurapxi coreana manq'axa. Akan academia coreana lurapxan jutapxätati. Corea markan janiw wawanïñ munapkiti. Jan mä wawanïkuxa. Wawaxa wali uñjañawa. Cambiaña pañalas, leche churaña, jariqt'aña, ukham. Ukat jupanakax juk'ampis awkiptaspa mä trabajo, jall ukhamat ukat jan munapkit wawanïñxa. Coreaxa waliwa jupanakax trukakiptayani, walja wawanïñ munapkiti, ni wawanïñch munapkiti. Ukat sapxarakiwa Corea gobierno, Corea markan gobiernopaxa casarasipxam, ukatxa wawanipxa nanakax yanapt'apxamawa sasaw sixa. Mä wawitan, pä wawitana juk'ampi apoyonak churapxämaxa, waxt'äwinakxa sapxiw Corea markanxa. Pero ukham siskatasa, jani munapkit wawanïñxa. Inasa walja jiwasax wawanïnakarakisna, wawanakanirakisna, maya phisqa, inas mä docena pachächispas. Ukat jaqixa, kunatsa jan wawanïñ munkixa, jupa jakañ munixa, kuntix, kunjamäkiti uka vidapan jall uka. Ukham ist'asaxa, janipi utjkarakitixa juk'ampi yatiqirinakax escuelanakansa ni universidadanakansa. Ukatxa, anqax markat jutapxaspa, ukanak yatiqapxaspa sipi. Ukatawa, ukatxa, khititixa Corea markana universidadpa estudio munapxixa, yanapt'añanaka utji, ukat jawsäwinakarakipi utjarakixa. Ukatxa, jupanakax estudiapxaspawa, uksanxa mä becampi. Ukatxa Corea arunak parlañ yatiqañapapi. Ukatxa paya. Nayraqatxa inglés. Pä kasta arunakat ukan yatiqapxixa. Universidad tuqinxa mayaxa inglesawa. Mayaxa coreanoraki. Pä kasta yatiqapxañapawa, inglés y coreano. Ukatxa pusi maraw ukanxa yatiqapxixa. Akantixa, pä marati akanxa ña estudiqchixa, Corea markarux sarxaspaxa, ukampixa yatiqaspawa pä marampi, ukatxa mä profesionalaw kutt'anxarakispaxa. Jan ukachi uka pachparus. Ukatxa jach'a pastora Corea markanki ukas yanapt'añ muniwa, waynanakaxa universidad Corea markana yatiqapxaspa ukxa. Wal, ukatxa Corea markanxa, jiwasaxa Corea arunakxa aka Bolivia markan yatiqañasawa. Inglés uka pachparaki. Ukat akarxa Corean yatiqam sisnaxa, yatiqapxasmati. Ukat yatiqaspawa. Nanakax ukhama jumanakaruxa awist'anipxaraksma ukanakxa. Jichhasti ukaxa mä información jumanakaru yatiyapxsmaxa, munapstax uka yatiqt'apxa, nanakaru awist'apxarakita. Ankuchi yaqhanakarusa awist'apxarakisma, wawanakamaru. Mä jiwa tawaqitaxa, ratukiwa jiwxisa, jall ukham sawiw utji, ¿no? Mä suma uñaqt'an warmixa, ratuki jiwxi, ratuki jiwxi sipi. Kunatachix ukaxa. Inasa ukax mä sawikirakichi, pero ukaxa jaya maranaka ukaxa ist'ataxixa. Ukatxa inas esposopas, inas wal jupax llakt'ax kunjama, kunatay ukhamachi, ¿no? Ukataw uka sawix utjixa, mä jiwa uñaqt'an tawaquxa, ratukiw, jani jaya maranakxa khiti jiwxakiwa sasina. Mä panqaraxa wali jiwitaki, ukat kuna moscas juti, kunasa abejas ki ukanakas jutixa, ukanakax q'añucht'awa, jiwxakirakipï uka suma panqarax. Ukhamawa uñjtanxa. Taqikuna uñjaptanxa, ist'apkatan, ukaru yaqhipax iyawsarakixa. Abejax juti. Mä jiwa señoritaxa, khitis jutixa, ukat jutiwa chichillankanaka. Ukatxa, mä sumata uñaqt'an tawaq uñjasxa, waynanakapï jutix. Ukat walja waynanakapï jutarakix. Ukatxa, uka señoritaruxa, wal parlxayt'añ munapxi jupanakaxa. Ukhama walja jaqinak uñjasaxa, ukatxa, mayniruki uñtañapaxa, jupampiyä sasina. Jumanakax kusisitäptati, walja waynanakaxa, uka tawaqxa mä waynaki ajlliñapaxa jupatakixa. Ukham walja waynanak utjixa, uka kawkhitirusa ajllispaxa. Uka wali, ukat waljay waynanaka parlxayapxixa. Ukat kunaymani juparuxa sapxixa, manq'a alt'arapi, regalonak churi. Ukat manq'a alt'arapi, ukat pasiyt'aniñän, ukhama kunaymaninakat parlxayixa. Yaqha waynanakast kun sarakisa. Kunapachatixa utaru sarasinxa ventana jist'ari ukatxa, wal kantxayrix sarixanicha, mä serenata sapxipï ukxa. Uk kantxayripï sarapxi waynanakax. Ukhamata uka warmix jupar munaspa ukataki. Mä chachix uka wali, hasta uka tawaqaruxa munix parlxayt'añxa. Ukatxa maynixa casarasiñatakipï munxarakixa. Chachanaka ukham luraptat janicha. Ukat juk'ampi, juk'amp munayasiñatakix jumanakax. Jiwa uñaqt'an warmixa, ratukiw chachanakax juparux ajllispxix. Walijiwa uñaqt'anikirakti jupanakaxa katjixa, jan ukachaxa wali ch'ikcha. Yaqhipanak jan amuyt'ani q'ala, jupanakax medio luqhiptata ukanakaru. Janiw ukanakarux kunas importkit, uka warmiruk nayax parlxayt'a, inayatakipsam, ukhama chachaxa uñch'ukix. Ni awkip taykapas importkiti. Uka warmik munixa. Ukatawa luqhiw sapxaqix. Janiw kunas amuykiti, warmirukiw jupax munix. Jakañataki. Ukatxa, mä jaqix jakañatakix warmipampixa, awk taykaruxa, respetomp uñjañapawa. Ukhamarakiw familiaparusa, ukanak janiw lup'ipkitix. Janiw ukanakax yaqhipax sapxiwa, janiw awkinak taykanakapas familiapas importkitut, naya munta ukakiwa, khitis ukaxa yuqa. Ukaxa muniwa uka tawaquru. Ukatxa, uka waynaxa, ukatxa uñtapxiwa, puntunakat calificsna jall ukhama, yaqhipas 50, yaqhipax 60, jall ukhama. Nirakiw irnaqapkis, yaqhipanakax como chikarumkamasa, ukat chiqa, uka warmirux wal munt'ix. Ukatxa kantxayri, ukat maynix sari. Uka waynax janipi kun ni trabajkarakisni, kun jan lurañatkarakit, uka warmirux sararaki, y tawaqapi amuyasxañapa ukax. Ukatawa wali alwatapi, ukham suyxati jall ukham. Ukat may hasta yaqha chiqanak irpnaqi, mä wali suma señoritäkaspas jall ukhama. Ukatawa tawaquxa jiwix ratukixa. Uka sawixa chiqach, jan chiqach, ukhaniw suma, ukhama, ukax chiqpachapunischi, kunatsa ukhama suma uñiqt'anak jiwpach jall uka. Ukat mä chachaxa, uka tawaqunakaxa jani amuyaskiti, uka luqhiratjama, luqhipti jupalaykuxa, ukak jupaxa uñti, ukat ukaruwa jupax ajllirakix, uka tawaqux. Tawaqutakixa, uka luqhiptat jupalayk luqhiptkixa, uka tawaquxa, ukas wal munkaspa, jall ukhampi amuyix, ukatpi juparux ajllirakix. Amuyatapatakixa, tawaqutakixa, wali sumjamapi uka waynax. Uka warmisti, janiw pï wali sum ajlliñ yatkitix. Ukaxa, maynixa, amuyt'asiñapapi, aka qhipa maranakarux khitimpis sum jakaspax jall uka. Ukaxa, awkip taykaps uñt'aña, kunakast familias, ukanaks wal amuyt'asiñapax mä tawaquxa. Ukatxa, a ver, uka waynaxa estudiaskiti, jan ukachix trabajaskich, jall ukanaks wali jupax amuyt'asiñapapi tawaqux. Ukatxa, Ukatxa mayni tawaqitax ukhamapï khaysa markaxanxa, ukan iglesiankaskänwa, ukatxa jupan muniripï irpasinitaynax. Ukataw jist'ta waynarux. Ukat muntata kullakaru, sasaw sista. Nayax walipuni munta sänwa. Casarasiñaxa, janiw anatasiñäkiti sayätwa. Jupaxa wawanïniwa. Ukatxa, jichhax wawataw quskchixay, estudiañapächixay, ukhumax amuytati, sayätwa. Ukat waynax siw nayax muntwa casarasiñas. Kunaskpa saynax casarasiñ munta siw waynaxa. Ukatxa amuyt'asimaya, sasaw sistxa. Ukat aka kullakaxa, wawanïniwa sasaw sarakta. Ukatxa alwaxa leche churañapa, pañalanakax cambiaña, ukanakat lup'tati, ukat lup'tat jumaxa, ukhama wawaniyät ukkhaxa taqi kunchurätati, sist. Nayaxa trabajiwa, jall ukham situx, trabajiwa, uka casarasqa ukkhax, jall ukham six. Ukham kunjamsa trabajisix estudiaspaxa, mayampi juparux parlxayta. Ukat jupax ist'it janicha, janiw ist'kiti. Ukaxa wawa waynäskchixay, ukat jan amuyt'askitix, nax wal muntxa, si, uka munasiñampit jakapxaspaxa. Ukatxa, nax casarasi jupampi, uka walix natak askixa, sipï maynixa. Amuyt'aptati. Uka mä tawaqux wali suma uñaqt'an tawaquxa. Yatiñapawa, khitimpis jakaspaxa, walja chachanakampis jakkarak'ispatixa. Mä uruxa yaqhampi parli, mä urusti yaqhampiraki, jall ukhamapi uka jiwa uñaqt'an tawaquxa. Ukaxa, janipi walïkitix, askïkitix luräwipax. Ukat yatiñasawa, maya tawaquk uñtaña. Ukatxa lup'iñapaw maynix amuyt'asiriñaparakiwa. Ukaxa, ukatxa, uka chachax inasa mayjam jan waljamächiti, pero chuymapax utjiwa, irnaqañataki, y sarnaqäwipisti wali suma wakt'ayatarakiw jupax sarantaskaraki, ukaruw mä tawaqux uñt'añaparakixa. Ukaxa, uka tawaqump sarnaqasaxa, jupanakaxa, amuyt'asiñapawa. Ukhamaxay jilatanaka. Uka khititixa, ukham jupatjam jiwt'ixa, luqhiptixa, ukaw nayarux wal munitu, si mä jan amuyt'asir tawaqux, ukham lup'ixa. Walpun narux munasituxa. Pero janiw ukax ukhamäkiti. Jichhüruxa, San Juan capítulo 9 liyt'tanxa. Uk liyt'asaxa. Jesusampi discipulonakamp sarnaqkasaxa, mä juykhu jaq jikxatapxatäna, naciwitpacha juykhu. Ukat jupanakax lup'ipxatänaway, aka juykhuxa mayjasiskänwa qullqi. Inasa jupax lup'irakchïna. Awkinakapax jan wal lurapkchïna, ukat ukham juykhupacha, jupapachpi inas juchararachi, jall ukhama. Akaxa mä jan walt'äwiwa jupanakatakixa. Ukhamaw discipulonakapaxa sapxäna y lup'ipxarakïnwa. Ukatxa, ukhampunipachat yatxatañ munapxäna. Ukat Tatit Jesusar ist'apxäna. Ukat sapxänwa: Khitis juch lurpacha, jupapachpati, jan ukhax awkinakapach juch lurpacha, ukat ukhamäpacha, sasa. Kunsa jupaxa ist'añ munpachänxa. Awk taykati, jan ukhax jupapachpach juch lurixa, saw jiskt'apxäna discipulonakapaxa. Ukat Jesusax kuns juparux sänxa. Janiwa jupäkiti, ni awkinakapas juchachaskiti. Jan ukasti, akaxa Diosana obrapa uñist'ayañatakiw ukhama akaxa sasaw sänxa. Ukat Tatit Jesusaxa may jupanakarux sänxa. Liyt'apxañäniwa. 3, 3, 4. Jesusas sarakïnwa, janiw jupan juchap laykukiti, awkinakapan juchap laykusa, jan ukasti Diosan luräwinakapa jupa tuqi uñacht'ayañataki ukax ukhama, sasina. Aru urukipanxa lurañaxawa, khititixa khithankiti ukana lurañanakapa. Arumaxa jutaskiwa, ukatsti janiwa khitisa irnaqkaspati. Kunaratusa Tatit Jesusax trabajispa, arumati urucha. Jaqinakaxa arumat trabaji urucha, yaqhipaxa uru irnaqi, arumaxa irnaqir utjarakiwa. Khitisa arumax irnaqixa, janixay luzax utjchitixa. Ukatiw Tatituxa aka uñacht'äwinakam jupax. Arukipanxa, urukipanxa lurañawa, khititixa khithankiti ukan lurañanakapa, sarakipi. Ukatsti akapachankasinxa, nayaxa akapachan qhanapätwa, sarakïnapi. Janipi arumax irnaqañ puedkitix, uruxa irnaqänwa. Kun sañs munan Tatit Jesusaxa. Akapachankasinxa, nayaxa akapachan qhanapätwa sänwa. Jesucristoxa qhanänwa aka uraqinxa. Arumaxa ikt'añapaw maynixa. Jakawisansa ukapachparakiwa. Chuymanakapanxa, janipi yaqhipanakax chuymamanqhapanx qhanax utjkitix, ch'amakakipi. Ukatxa, uka chuymapax ch'amakankchixaya, ikiñaki munaskix. Ukham irnaqaspati, ukatxa liwitataspawa, ukax aynacht'arakispawa, ukatxa jiwasan jakawinakasaxa, jall ukhamarakipi. Ukaxa, Tatit Jesusapi qhanaxsax aka chuymasana. Jupaxa qhant'iwa. Uka kunapachatix Tatit Jesusax qhant'istux chuymamanqhasaruxa, ukax irnaqtanpi. Uka jaksnawa, estudiasnawa, jiwasax. Cuando ch'amakanktan ukaxa, liwisiwa, kunanakarus jupax tupantaskakiwa, ch'amakankchixay. Y Tatit Jesusax qhanächixaya. Akapachankasinxa, nayaxa akapachan qhanapätwa sipi. Aka uraqpachan qhanapawa, y jupasti qhant'arakiw akapach jupar iyawsir jaqinakaruxa. Ukatxa, ch'amakankasaxa amuyatapat walikhamakiw, ukatpi liwinaqtax uksar aksaru. Ukatxa, may, ukhamsa, janixa ch'amakar uñchita, ukat tupantasiw p'iqita, ukatxa mä jach'a chinchuna mistixa. Ukatxa usu ukaxa. Janixay luza utjchitixa, ch'amakächixaya. Uka nayrapax uñtiwa, ch'amakaki, jani qhana utjkiti. Ukataw aksar uksar liwinaqti, ch'amakana. Asxaraña juti. Mayjt'asiñaw juti. Aynacht'añaw juti maynitaki. Ukataw uksar aksaru liwinaqtixa. Khitisa ukxa liwisixa. Uka juykhu ukawa liwisixa. Jumanaka walikisipktati. Jumaxa ikisipktacha. Jumanakax wali sumat uñkatasipta ukax walikisipktati. Uñjasiptaw jumanakax waliki. Aka qillqatanakanxa jiwasarux amuyt'astuwa. Ajay tuqina. Ajay tuqin juykhunakata amuyt'ayistu aka qillqatanxa. Ukatxa mä juykhux kunjam sarnaqaxa, liwinaqtasa, llakt'asisa, asxart'asa. Pero aun cuando nayraniktan jiwasaxa, ajay tuqinxa, juykhuksna salla ukhamapi. Kunapachatix uñjtan ukaxa, Diosaxa bendecitaniwa, imitaniwa, ukhama maynix lup'ixa. Ajay tuqinxa, ukana ajay tuqin ichaxa aka amuyt'awix jiwasarux amuyt'ayistu. Eclesiastés capítulo 9, verso 1 uk liyt'añäni. Taqi chuymawa, taqi akanaka yatxatañaru uchasïna. Aski jaqinaka, ukhamaraki yatiñan jaqinaka, luratanakapaxa, Diosan amparapankatapa, jupanakana nayraqatapachi munasiñasa, uñisisiñasa, ukaxa jaqin janiwa yatkiti akanakatxa. Akanxa Diosaxa amuyt'ayistupi. Akaxa mä aski jaqimpi, mä yatiñan jaqimpi, Tatitun obrapa lurkixa, Tatitunkipi. Yatiñani, aski jaqi. Jumanakan obramax kunjamäpachasa. Wali suma jaqïtati, yatiñkankañänititi, kunjamas obramaxa. Kunjamäpachas obranakamaxa. Jumanakan obra luratanakamaxa, Tatituna amparamankiwa. Janisay, jani awisax suma amuyt'asktanti. Inas utjaschi uñisisiñasa. Ukaxa yatiñani, ch'iki jaqinaka. Ukatxa aka arunakan sistu jiwasaruxa, janiw yatipktati sistuwa. Taqi akanakaxa, katuqañatakixa, munasiñ katuqañataki, mä uñisipktam ukanak katuqañataki. Yatiptati? Dios maynikaxa yatixa, jani jiwasa yatktanti. Jichhax kuns nax lurtxa, nayaxa munasiña katuqañaxati, jan ukhaxa uñisisiñacha, Tatitux bendecitaniwa, a ver, nayaxa aynacht'ati, jan ukhax askiru charaxa, ukanakxa jiwasa yattanti, pero Tatituki yatixa. Ukham jakasaxa, jiwasaxa, sarkasa, sarkasa, lup'kasa, lup'kasa, wawanakax kunjamänisa. Janiwa narux walt'kati, janiw walt'kati, ukanak janiw lup'ipktanti, janicha. Ukat yaqharu sisk'achasktana, usuchjasktana, ukanakax kunjamäpachasa. Ukaxa jakawinakxax wali suma askïniwa, jall ukhamanakpi jumanakax lup'iptax. Naxa ukham jakasaxa kunjamäyasa, yaqhipanakax llakisipxarakipi. Tatituxa arsutaynawa. Janiw jumax kuns yattati. Juma, ukatxa, nayana lurawixatxa, munasiña katuqaxa. Janiw ukäkiti, juma lup'kta ukäkit, jan ukhamächasti, Tatitun amparapanktanwa. Amparanak uñxatt'asipxamcha. Taqi kunaxa uñjasixa. Taqi kunixaya. Taqi kuna uñjasi. Aka kupixa, ch'iqaxa, alaya, aynacha, ukhama uñjasixa. Jakawisatxa, Diosaxa taqi kun yatixa. Uka jilax kuns katuqan uks yatirakiwa. Munasiña katuqan. Uka mayni ukasti, uñisisiña. Uka katuqki ukaxa. Ukat kunapachatixa, Tatitut katuqki, uka munasiña, yanapt'añ ukanakxa, y jupaxa jiltiwa, jikxatiw juk'ampi. Ukat khititix jan ist'añ munki ukaxa, ukhamaki uñtixa, ukax janipi katuqkitix. Ukatxa Diosa saskiwa, taqatapxatam amuyasim saskiwa, jani uks yäqkiti. Tatitun amparapankiw mä jaqixa. Tatitun amparapana. Diosan amparapana. Ukaw Tatit Jesusaxa, nayaxa aka pachana qhanapätwa sänwa Jesucristoxa. Uka qhanasti qhant'istuwa jiwasaru. Y taqi mayniru irpistuwa arunakapaxa. Yatichistuwa, bendicionanak churistu arupampixa. Akaxa, nasiwitpach juykhutanapi. Ukaxa, aka juykhutixa, juchlurpachäna, jan ukhamächax awkinakapacha, jall ukham jiskt'apxänxa. Pero Tatitusti, Jesús sänwa. Ukatxa, Tatituxa sänwa. Janiw jupäkis ni awkinakapäkisa. Jan ukhamächasti, Tatituxa jupan obrap uñist'ayañ muni aka tuqixa sasaw säna. Ukata uka alwataxa. Janisa nax juykhüktxa. Ukatxa, nayaxa uñjañ munta, maynix saspaxa. Nayaxa jakañ muntwa, Tatit, jumaxay nanax irnaqstaxa. Ukhama, jichhax juma munarakstaxa, Tatituxa unxtasiniwa. Taqi maynixaya munaptaxa, Tatitux irnaqaspa jumanakampi ukxay munaptaxa. Aka nasiwitpach juykhuxa, uka tuqipi uñist'ayasiñ munixa, Tatituxa kunjamasa Diosan ch'amapaxa. Ukhamarakiw Tatituxa jumampi uñist'ayasiñ muni. Tatitun ch'amapaxa jumxaru jutañ muni, chuymamaru, amuyumaru. Aka juykhutpacha nasir jaqixa, jani kuns lurañ puedkänti. Kunjamsa ofrendani. Jupaxa qullq mayjachixa jakaskchi, jani puedkiti Diosar churaña. Kunjamsa sarnaqani. Aka chachaxa, janiw Tatituruxa sirviñ puedkiti. Kunjamsa jakawipanxa, unuqtasinixa, Diosaxa, juykhutpacha, nasiwitpach juykhuchixaya. Jani, amuyatatxa, ukhamapi, yaqhipax inas wali sumat sapxaraksta. Janiw nayaxa, janiw nax jan wali jaqïtwa, janiw ofrendsarti, ni iglesiarkti, ni kuna, janiw sirvkti, jall ukham inas sapxaraksta. Uka juykhu jaqix nasiwitpach, juykhu jaqixa, jall ukhamapi lup'ïnxa. Ukhamaw jupax arsüna. Jupaxa kunjamänisa, aka juykhusti uñist'ayasïnapi. Jupax pä nayranïchixay. Jupax trabajonïchixay. Yatinkankañäniwa. Jupaxa muniwa irnaqaña. Ukatxa Diosax uñist'ayasïnwa. Suxtawk liyt'añäni. Uk arsusinsti Jesusaxa pamparuwa thusnuqäna, ukatsti thusunqayampi lliq'ist'arakïna, lliq'impisti juykhun nayraparu jawt'äna. Ukatsti sarakiwa, saram, Siloé estanqueru jariqasiri. Ukaxa khithanita sañ muni. Juykhusti sarasinxa, jariqasïnwa. Kutt'anxän ukhasti uñjänwa. Ukatxa, Tatit Jesusaxa ñiq'acht'atänawa thusunqillapampi. Ukatxa nayrapar jawtatayna. Ukat kun sataynasa. Ukatxa saram, Siloé estanqueru jariqasiri. Ukaxa khithanita sañ muni. Ukatawa, ukat juykhusti sarasinxa, jariqasïnwa. Kutt'anxän ukhasti uñjänwa. Aka Jesusasti thusunqillapampi ñiq'acht'asaw nayrarux jawintäna. Ukatxa sänwa, jariqasinim sasina. Uka juykhuxa, nasiwitpach juykhuxa, kuns luränxa. A ver, amuyt'asipxa, nax Pastor Andresätwa. Ukat kunapachati na jist ukax jumanakaxa, narux jaysapxañamapi. Ukatxa, ukipan amuytuki uñch'ukisinipkista. Ukat saris chanichiristxa sapxaraktapi. Kunapachatix ukhamak jan arsupkta ukaxa, janiw mayarux tukt'atäkit jaqixa. Kunjams Tatituxa jakawinakaman luraspaxa. Kuns chix nax lurtxa. Ukatxa thust'asinxa, ukatxa ñiq'inpa juyt'asa nayranakamar jawatirista. Ukatxa sänwa jariqasinim. Aka mä jawiraksa aka autopistan utjixa, ukan umax saraski. Ukar jariqasinim sirismaxa. Ukax jumax kamsasmasa. Janixay juykhux uñjchitix, ni q'añütaps, ni q'umätaps umarux. Kunampi kamachan yatkti sänwa, amuyatax, kuna ist'akïnwa. Ukatxa kunasa lakapat mistpacha, ukat ñiq'achtpacha, ukatxa nayrax jawt'arakit, jall ukhamak amuyix. Ist'äwipampikiw ukx amuyt'ix, nixay uñjchitix. Ukham thusxatasawa, ñiq'acht'änxa, amuyaptaxaya. Ukata usküna. Sara, jariqasini. Ukat jumax kamsasmasa ukxaruxa. Amén sat sapxtawa, amén sat sarapxasmati, lurapxasmati. Amuyatat janjamakiw walikiti. Uka thusunqillaxa, mayjachixay thusunqillaxa. Jinchupampix ist'änwa thusnuqirxa. Ukatxa may junt'jama, ukhamaw nayrat jawt'pachän. Ukaxa, uka thusunqillaxa, wali khusüchixay, ukampixay uk jawt'achitayna. Ukat nasapax inas mukt'achi, janukt'achi, jakaschi, jiwatachi, ni yattanti. Paxa, uñjaspaxa, yatchispaxay kunampis jawiski, nayrapar. Pero janixay uñjchitix. Tatit Jesusaxa, thusunqillapampi jawt'änxa. Ukat, ukhamaraki jumanakat lurapxirisma, ukhast kunaspasa, juma katuqasmati. Yant'añänicha? Yant'añäniti? Ukat jumanakaxa jilt'asipxasma ukhama. Maynirak thusxata jawt'a ukham. Munapxasmati? Kuns lurasmaxa. Janjamakiw walipka, axtasipxasmaw icha amuyataxatxa. Janiw chuymanakapax yawsapkaspati. Aka juykhutpach nasirixa. Ukaxa Tatit Jesusaxa yatïnwa khitis Tatit Jesusaxa. Kunas ukham nayarupinix ukax wakt'pachitu, janiskänti jupaxa. Parlaspa k'achata wali llamp'umpi ukhama. Saram jumaxa. Siloé estanquer saram sänwa. Ukan jaraqt'asinim sänwa. Ukatxa janiw jupax siskäntixa, thusxatasina ñiq lurt'pan uskutpan nayraxar ukat jarisir sarä, janiw jupax siskänti, janiw amuyt'känti, uñjkarakïnsa, jupax ukhamakiw suyt'äna. Kunatsa Tatitux ukham lurpachäna. Kunats ukham luräna. Ukaxa amuyatatxa walit janicha. 7 ukanxa, ukatsi sarakïnwa, saram Siloé estanquer jariqasiri, ukaxa khithanita sañ muni. Juykhusti sarasinxa jariqasïnwa, kutt'anxän ukasti uñjxänwa. Wali lup'iñjamaxaya. Ukat juykhuxa kamspachänsa. Nax munt uñjaña, bendist'ita, sajall ukhama. Nayaxa yanapt'ita. Nayati uka juykhuristxa, ukham nayax siristxa. Yanapt'ita, jawtita. Nax bendicitañ munta, jall ukham sirist, nayirist uka juykhu ukhax. Aka juykhusti, wali jupaxa, jani amuyt'askänti. Janiw jupax skänti, akham thuksaraksa, thusunqallapasa, ukham luritusti, janiw skänti. Jupax iyawsakïnwa. Natakaxa, aka juykhuxa, yäsakïnwa, ukataw saräna, Siloé estanqueru jaraqt'asiri. Ukataw jariqasïn ukaxa uñjxänwa. Ukat jupatakix yaqha taqi kun uñjän primeroxa, juykhu ukan jani kuns uñjkänti. Jupax janiw sarnaqañ puedkän, yaqhan irpata, asxart'asa. Kunayman autonak ist'än kunaymansa, ukat jupax asxart'änwa, asxaränwa, mä callet, mä caller paskatañsha. Kunapachatix nayr jist'arxi ukaxa. Ukatxa, nayr jist'arxi ukax jani asxarxänti. Wali, ukatx mayjaxay ukaxa. Ukat Diosax uk uñjasa kamspachasa. Ukatxa, aka juykhuxa, jan uñjkän ukaxa, alaqakiw sarnaqpachäna. Uñji ukaxa, mä tienda uñtixa, wali suma asadonakrak ukan phayaskpachäna. Jupaxa, nasiwitpach juykhuchïnxay. Kuntix uñjkän ukaxa, jupatakix wali mayjäpachänwa. Wali musparasaw jupaxa uñjpachäna, sarnaqarakpachäna. Uñjasaxa mukt'arakpachänwa, wali suma uka, aycha kankatanakaxa. Naxa manq'añ munta sapachänwa. Calle uñch'ukisaxa khitis sarnaqixa. Ukat señoritanakas wali suma uñaqt'anipi sarnaqarakix uñjtan ukxa uñtxtanpi. Kuns ukat maynix muni. Ukat uñch'uki ukha señorita jiwaki ukampiñ munta sapxipï. Ukhama lup'ipxixa, uñtasaxa. Ukampipuni nayaxa munta casarasiña sapxipï. Ukatxa jakawixaxa wali sumäniwa sapï uñjiri jaqinakax parlixa. Ukatxa maynix siwa, aka wali sumaw jakañaxa sapxi. Kunapachatix jupax juykhukäna ukaxa, jani kuns uñjkänti. Ina ch'amak tutakïnwa. Kuna, señoritanakax uñjasiti. Kunapachat juykhük ukaxa, ina ch'usa ch'amak tutakïn nayrapanxa. Jani uñjkänti suma señoritanakasa, ni suma aycha kankatanakasa, ni kunsa. Kunapachatixa. Ukata Tatitu ukham jawt'away ukat sarasaxa, jariqasina uñjänwa, jupatakix yaqha mundo uñstäna. Nayraxa, ch'amakchakïn jupatakixa. Amuyatixat jiwxakiw, janjamaki jakati sänu. Janiw jakañ muxti sänu. Ina ch'amakaki. Nayaxa ukharu tukusini, janiw mayamp sakxiristi, jall ukhamäpachanwa, juykhükän ukaxa. Kunapachatix uñatatxixa, uñji ukaxa, akxa sumaraksa, akax ukhamaraksa, sasa jupaxa, juykhuxa, uñatatxi ukhatxa, walpuni uñanaqpachänxa. Wali sumäpachänwa, jupatakixa, kunapachat uñatatawaki. Ukhamarakipï jichha alwataxa, janipï juykhüktanti jiwasax, ajay tuqinxa, juykhusipkipï, ch'amakaki. Ch'amawa. Ukamanusti, kunjams ast pagax, tiyuxa, familiaxasti, ni khits yanapt'añ munxituti, matrimonioxasti, wawanakxasti, kunjamas uñch'ukipxix. Ukaxa, amuyatat janjamaki khitis walikiti, ch'amakamp, mä janis nayranik juykhükaspas ukham uñtix. Ukat jupaxa llakisi. Jiwasaxa, Diosaxa, irnaqañ muni, uka ch'amak jakawisaruxa. Uka ch'amak tutaxa, qhanatatayañ muni, Tatitux qhant'añ muni. Ukat maynixa, kunapachatix uñji ukaxa, nax uñjäwa, casarasiwa, wawanakaniyawa, taqi kunaniyawa, jall ukhama parlixa. Ukatxa, nax wali suma isinakawa, ukanaks uñjäwa. Ukham sasaw maynix jaki, kunapachatixa uñjkix. Diosaxaya, qhanächix jiwas taypinxa. Chuymasanxay qhananchistuxa, amuyasaru qhant'istuxa, ukham qhanani, qhanankxtan Diosan takipana, arunakap ist'tan, juparuxa, ukham akham jakax Tatitu irpaskistuxa, pero juykhükasti, jani puedkitix, ajayan juykhunakax, llakisiñäni. Maynix sarakipï. Janipuniti kunatsa yaqhipanak jist'asipxarakipï. Kunatpinsa uka nasiwitpach juykhuruxa, tusunqallam ñiq'acht'as jawintpachixa. Kunatpinsa narux ukham nayraxar uskpachitu, jall ukham saspapï maynix. Kuns jawintitu, kunats ukham luritu, saspawa. Kunatsa Diosaxa ukham natakix wakt'ayit, inqastu. Nayrux jisk'achkitaspas ukham amuyasta. Diosax kunatsa ukham luritu. Familiaxasti. Ukhamaxa Diosax irnaqaspati. Janiw Diosax ukham irnaqkaspati wali, estirix maynix ayquskix ukhamarakiw, akhamarakiw, kunarakiw, saskixa, ni jupatak kunas walïkit, janiw uka jaqinakampix trabajkaspat Diosaxa. Janisa sum amuyt'ktxa. Ukat aka juykhu jaqxa saränwa Siloé uka estanqueru. Ukat jariqasïna. Ukatxa, ukat uñjänwa. Ukat jaqix jiskxatänwa. Aka jaqixa, kayan limosna mayiskirïna, nasiwitpach juykhükaxaya, sasa. Janiw ukäkit sapxän yaqhipax. Ukatxa, juykhusa, nayapunisktwa, saw sän jupax. Ukatxa naruxa, Jesusaw nayarux ukham ñiq'a lurt'i, ukat thusunqallapam, ukat narux jawintit, ukat chay uñjta, jall ukham sän jupax. Uka juykhutpach, nasiwitpach juykhu jaqixa, kuntix lurkän, ukak parlänxa. Ukatxa liyt'añäniwa. Ukatsti mayni fariseonakaxa sapxänwa, uka lurki, uka jaqixa, janiw Diosankaspati, jan samarañ uru asxart'atapat laykuxa. Uka juykhuxa, uka Tatituxa, lurkitu uka, uñjaykitu ukaxa, Jesús satawa sänwa. Ukatxa, Siloeru sarta, ukan jariqasta, ukat chiq uñjta. Janiw ukhamäkaspati sapxän yaqhipaxa. Jumax k'arïtawa sapxänwa. Ukax jucharar jaqïskchixay sapxänwa. Kunsisa? Ukatsti mayni fariseonakax sapxänwa, uk lurki uka jaqixa, janiw Diosankaspati, samarañ uru asxart'atap laykuxa, sasaw sapxäna. Ukatxa, uka fariseo jaqinakaxa jucharar jaqi ukax sapxänwa. Jani kunaskchiya, pero nayax jichhax uñjtwa sänwa juykhu jaqix. Jupanak puraxa, ukatxa ch'axwaña qalltapxäna, fariseo jaqinak, yaqha jaqinak. Uka juykhu jaqixa, jani kun yatiqankatanati, ukhamak parlaskix. Ukat awkinakamampi parla, sasaw sänxa. Jumatxay uka awkipatxaya, jis nayapunist. Juykhutpach, nasiwitpach juykhuxay uka wawamaxa. Jisa, suma sitasmati kunatchi uñji, sasa. Jichhaxa, wawaxaxa, jilïr jaqixiwa, jupar jiskt'apxam. Jupa jiskt'apxam, jiskt'apxam jupar, jupaw yati, sasaw sänxa. Janiwa awkipaxa parlañ munkänti. Fariseo jaqinakaxa, ukatawa aka kunas kamachi. Uka Tatit Jesusaw narux situxa. Ukham jawt'itu, ukatxa, saram jariqasir situ, ukataw jichhax uñjta. Ukat fariseonak ist'asaxa. Ukatsti judionakaxa, wasitampiwa juykhükän uka jaqiruxa jawsapxi, ukatsti sapxarakïnwa, Diosana nayraqatapana, chiq arsum, nanakaxa yatiptwa uka jaqixa juchararätapa, sasaw säna. Nanakax yatiptwa uka jaqixa juchararätapa. Chiqa Dios nayraqatan chiq arsum saw jiskt'apxäna. Ukat uka jaqixa, juykhur uñjayänxa. Ukxaruxa jupax sarakïnwa, janiw nayax yatkti, juchararapinïskchi, jan juchararanikchi. Ukaxa nayaxa juykhuyätwa, jichhaxa uñjtwa, ukakwa yattxa, sasaw jupax säna. Wasitampi jiskt'apxäna, kuns lurtam, kuns luri, nayraman qullañapatakixa, sasa. Jupasti ukxaruxa sarakïnwa, niya sapsmawa jumanakax janiw ist'apkistati, kunatsa wasitampi parlayañ munapxista, jumanakaxa arkañxa munapxaraktacha, sasaw säna. Kunats maya mayamp jiskhipxista, kuntï lurki ukxa sapxaraktasa, sapxaraksmasa, jumanakax arkañ jupar munapxaraktaxa, sän. Mayampi jiskhipxäna, kunats jan ist'apkta sänwa. Kunats maya mayamp jiskhipxista, sasaw sän juykhu jaqix, ukhax uñjxänwa. Ukat jumanakax jupar arkañ munapxarak, discipulopañ munarakta, sasaw colerasxäna, wal jiskhitaxa. Ukatxa, fariseonakaxa, ukanakxa ist'apxänwa. Ukatxa, saram, nayram jaraqasinim sirxa, ist'apxänwa, ukat jist'araniwa. Jichhaxa jumanaka uñjaptaxaya. Qhipankirixa uñjtaniptati, uñjaptat qawqhasakaxa, payaxaya, payaxaya, mayakixaya. Kunatix uñjaskixa, kunti uñjtanxa, nayrax uñaqtan, uñjtan ukaxa, uñjtanwa taqikuna. Kunti uñjaptaxa, ukan qhan uñjaptaxa. Uka qhana qhant'ani ukat jumanakaxa uñjaptaw nayra tuqiwa, mantix qhanax. Ukatxa sirip tuqiru makhatawayix. Mayaxaya. Kunti uñjaptax kun sañs munixa. Uka qhanawa. Kunapachatix jan qhana utjki ukasti. Janiw ch'amakakiwa. Tuta ch'amakakiwa. Qhana ukaw uñjixa. Aka naciwitpach juykhu jaqixa, ni uñjirïkänti qhanxa. Jupaxa ukataq maranakanïxänwa, ukaxa ch'amakankakïnwa. Janiw Tatit Jesusan arups ist'arakirïkänti. Nayax ukhama jakäx. Uka lup'iwinakapaxa, wali mayjan amuyt'aptati, uka juykhut, naciwitpach juykhuxa, janiw Tatitun arup ist'irikataynati. Kunapachatixa ist'änxa, Tatitun arunakapa ist'aränwa, qhanax mantanïnwa. Ukatxa Tatitun qhanapaxa utjiwa. Janiwa jan qhanampixa kuns uñjksnati. Aynacht'aksnawa. Ukhamarakiw jakawisaxa. Kunsa, wali jiwasaxa, sisnaxa akham ukham lurä sasina, pero qhana jan utjkaspaxa, ch'amakankasaxa, ni kuns lurksnati. Primera de Corintios thaqt'asipxañäni. Capítulo 6. Capítulo 6, verso 9. Janiwa yatipktax jucharar jaqinakan jan alaxpachar mantañätapxa, jan sallqhayasipxamti, wachuq juchana sarnaqir jaqinakax janiw Diosan markapar mantapkaniti, ni yaqha diosanakaru yupaychirisa, wachuq juchana sarnaqir chacha, jupa, chachapura jan wali sarnaqirinakasa, lunthatanakasa, mich'anakasa, machirinakasa, masipxata parlasirinakasa, sallqañanakampisa apnaqayasirinakasa, janiw mantapkaniti. Jumanakatxa yaqhipanakaxa ukhamäpxaraktawa, ukampisa jichhaxa q'umachatäxaptawa, Diosarusa katuyasxapxaraktawa, Tatit Jesucriston sutipar ukhamaraki Diosan qullan ajayup tuqisa. Jiwasaxa ukatxa sarakipï, jumanakaxa, yaqhipanakaxa ukhamäpxarakiyätawa, ukampis jichhaxa q'umäxapxaraktawa, Diosarusa katuyasxapxaraktawa, Tatit Jesucriston sutipa ukhamarak Diosan qullan ajayup tuqiraki. Ukatawa akaxa naciwitpach uka jaqixa ch'amakan jakäna. Kunapachatix qhan uñjawayxi ukkhaxa, Tatit Jesusan arup ist'äna. Ukaxa, janiw nayrax ist'irïkänti, ukhapuni primera vez ist'ataynax. Ukatxa jawintänwa, ukatxa Siloé estanquer saram jariqasini. Ukataw jariqasïnxa. Ukatxa Diosaxa ch'amakan, juykhuxa ch'amakan sarnaqirakïnwa. Kunapachatix umar jariqasir sarki ukkhaxa uñjänwa. Janiw aka juykhu jaqix munxänti uka ch'amakat yatiñxa. Tatitun qhanapa yatiñak munxäna. Saram jariqt'asinim sänxaya. Ukatxa jariqasixa uñjänwa. Ukanaw ukham parlxayistu. Ukatxa, kunapachat juykhükayätxa, nayakiwa lup'isiyätxa, ukham lurirista, aksar sarirista, kuns kamachirista, ukham juykhükasax lup'iyäta. Jumanakax yatiptaxaya. Ukatxa, yatipta jumanakax alaxpachar mantapxätat janich uksa. Tatitun. Jumanakatxa, yaqhipanakaxa, ukhamäpxarakiyätawa, ukampisa, jichhaxa, q'umachatäxaptawa, Diosarus katuyasxapxaraktawa, Tatit Jesucristona sutiparu ukhamaraki, Diosan qullan ajayupa tuqiraki. Wali juchararayätan jiwasaxa, siqayakanxa. Tatit Jesusarux jiwasax katuyasxawayxtanxa, q'umachatäxaraktanpi. Ukatpi, saskakipï, jumanakaxa, yaqhipanakaxa ukhamäpxarakiyätaw, sixaya, q'añ jucharar jan walinak lurir. Ukampis jichhaxa, q'umachatäxapxtawa, sixaya, Diosaru katuyasxapxatamata. Tatit Jesucristona sutiparu ukhamarak Diosan qullan ajayup tuqiraki sipï. Taqi mayniw sistanxa, juchararätan, jucharar yaqhipanakax. Ukatxa yaqhipa sapxiwa, Diosaxa, naruxa, jan waliru purïtani sapxiwa. Ukataw jichhaxa usux katjitu, nayaxa wal jan walinak lurta, ukataw Diosax narux castigaskitu, ukataw usunta, ukataw manur mantatat jan mistuñ puedkti, sä ukhamapï lup'ipxix. Kuns sistanxa, qhana, khitis qhanaxa, qhant'anki ukaxa, Tatitun arunakapa. Ukaxa mä qhanawa. Diosan arunakap ist'asaxa, Tatit Jesucristona wilapaxa, taqiru q'umacht'awayistux. Jiwawaykixa, taqi juchanakas jiwawipampixa, wilapampis saraqawayistux. Ukatxa, jiwasaxa, justo jaqinakaruw tukt'ayawaxistux. Jumanakaxa, jariqatäxaptawa sistupi. Ukatxa, santificatäxaptawa sipi. Ukatxa, q'umachatäxaptawa sistupi jiwasarux. Ukhamawa jiwasarux amuyt'ayistux. Q'umachatäxaptawa, Diosar katuyatäxapxatamatwa Tatit Jesucriston sutipa ukhamaraki, qullanajay tuqi. Kunapachatix jan ukham aynacht'añäni jaktan ukaxa, mä juykhupkasma sall ukhamapi. Tatituna arunakap ist'an ukapi qhant'anistux. Kunatsa nayax ukham k'arïta. Jan walinak lurta, sasa. Ukatxa, juk'amp k'arisiskakchixay, sa jall ukham piensapxi. Jumanakax k'aripxayätapi, janit k'arisxapxasmaxa. Jumanakaxa q'umachatäxaptaxa, kawkharus mantapxasmax jan q'umachatax. Wali k'ariyät jichhax kawkharus mantaspax. Ukat juk'ampixa, jucharuxa puriskakispaw. Ukatxa, Tatitux ukanak yatïnwa, Tatit Jesucristox. Ukataw taqpach juchanak perdonawayistuxa. Ukatxa, kunsa arunakapan arsuxa. Jumanakaxa, q'umachat aski jaqinakäxaptawa. Jumanakaxa, santo jaqinak tukt'ayatäxaptawa siwa. Mä horampi faltaski ist'apxätaw. Jumanakax suyt'apxam. Santiago qillqata. Santiago capítulo 4, verso 6. Ukampis Diosaxa khuyapayasiñapampiwa yanapt'istu. Qillqatansti sarakiwa. Diosaxa jach'a jach'a tukur jaqinakaruxa janiw yanapkiti. Ukampisa munasiñapanxa llamp'u chuymaninakaruwa yanapi. Sarakipi. Jach'a jach'a jaqi tukur jaqinakarux, fariseo jaqinakan nayrapachax. Tatituna arunakapxa jisk'achapxänwa. Luräwinakapxa janiw yäqapkänti. Janiw iyawsapkänti Tatitun obraparuxa. Uka juchararawa. Jupax janiw Diosan wawapäkiti sapxänwa. Kunatsa samarañ urun jupax qulli uka juykhu jaqiruxa. Jall ukhama parlapxäna. Ukat Diosax uñjasaxa. Iyawsapxiti, janiw iyawsapkiti sänwa. Jupanakaxa, kuntix lup'ipkixa, ukaruw yatxatataw tukusipkäna. Janiw khitisa iyawskänti. Ukatxa, fariseo jaqixa, janiw ukhamäkaspati, janiw ukax ukhamäkiti sapxän jupanakax. Ukat jupanakaxa, juparukiw katuyasipxäna, jach'a tukur jaqinakäpxänwa. Khitis jisk'a tukt'irixa. Tatituxa Diosan wawapawa. Jupaxa yanapt'añ munistu. Jakawisanxa yanapt'aña, trabajiñ muni. Juman chuymamana, amuyumana, caracteramana, Tatitun arupa jiwasax iyawsasa katuqañasawa. Kunatutix katuqañänixa, mä qhanjamaw qhanantxistu, ukat uka qhanaxa yanapt'istuwa, uka manunakatxa apsustaniwa, uka usuñanakatxa qullt'istaniwa. Ukat yaqhipaxa llakt'atakipï, llakt'ata janiw thikiti, janiw puedkti, kuns luraña, jall ukhamanakpï llaksipxix. Mateo qillqata thaqt'asipxarakiñäni. San Mateo Mateo capítulo 7, verso 7. Mayipxam, Diosaxa churapxätamwa, thaqhapxam, jikxatapxarakïtawa. Punksa liq'ipxam, jist'aratäpxarakïtawa, sarakipï. Qhanakwa jiwasarux yaticht'istux, mayipxam, Diosax churapxätam, sixaya. Jiwasaxa mayiñasawa. Jiwasaxa juparux thaqhañasawa. Punksa liq'iñasarakiwa. Yaqhipax sapxipï, nax wal Tatitur mayta, janiw vistkituti, sapxtawa. Kunjamtix Tatit Jesusax juchanakas layku jiwataynaxa, ukatxa, jupaxa taqi uka juchanak q'al q'umacht'awayxistuxa. Ukatxa, nayaxa wali juchararätu, jall ukham jumanakax lup'iptaxa. Ukat Tatitux janiw yanaptkituti saptawa. Nax juchararätu, janiw yanaptkituti saw jumanakax wali payachasiptaxa. Tatitun wawapäkasawa t'aqistanxa, awisax. Ukat qhanakpï akan sistux, mayipxam, Diosax churapxätamwa, sixaya. Thaqhapxam, jikxatapxarakïtawa, sixaya. Punks liq'ipxama, jist'aratapxätawa, sixaya. Khititi maykixa churiwa. Khititixa thaqkixa jikxatiriwa. Khititix punk liq'kixa jist'aratawa. Jumanakax janiw sum mayipktati, janiw thaqhapktati, janiw punks liq'ipktati. Ukatxa nax maytwa, maytwa saptawa. Tatitu, kunaraturk nar mayistasti, sistu jiwasarux. Nayax Diosarukiw nayax mayta. Pastora k'ariw saptaw jumanakax. Ukatxa Diosax churistuwa. Khititix maykixa jikxatiwa, sixaya. Mayirixa katuqiwa. Thaqhiristi jikxatiwa, sipï. Punk liq'iristi jist'aratarakiwa, sipï. Diosaxa churitaniwa. Ukhamat, akhamat thaqtixa. Uksat aksat thaqti. Kuna jichhax campamento de Perú, jichhax juti, tiempo utjkiti, qullqan utjkiti, negocioxasti, jall ukham jumanaka sapta. Janiw jichhak sarkät sapta. Janiw sarkät saptaxaya. Ukatxa saraksa, mayirixa katuqiwa, saraksa. Thaqhiristi jikxatarakiwa, sipï. Janiw thaqhapktati. Janiw iyawsapktati Tatituruxa. Khitirusa iyawsixa, jupa pachparukiw confiayt'asix. Ukataw jach'a jach'a tukux. Jach'a jach'a tukurinakaruxa, janiw yanapkiti sixaya. Jumaxa Tatituru iyawsam. Ukat jakawimaxa wali jatjiwa. Khititixa jisk'a tukt'atäkixa, janjamakiw walikiti sapxiw yaqhipax. Aka Nasiwitpach juykhu jaqi janiw ukham siskänti, iyawsakïnwa. Ukat Tatit utjatapatsti, jumanak taypinxa, maynixa, kunapachatixa wawapaxa t'ant'a mayispa ukhasti, awkipaxa qala churaspa ukhamaxa, uka kunapachatixa wawapaxa yaqha mayi, chawlla mayi ukhaxa, awkipasti mä asiru churaspati, sipi. Ukat sarakipi. Jumanakaxa ukham jan walinakäkasinxa, sumäkis ukwa wawanakamarux churaptaxa. Alaxpachankir awkimasti, ukat juk'ampiwa khitinakatixa jupar munki ukanakaru sumanaka churañatakixa, siwa. Kunapachatixa chawll mayi, t'ant mayi, qal churi, ukatxa chawll churi, churit siwa. Asir churi. T'ant churani. Kunjamsa. Kuns churi awkixa. Ukhamasti, ukham jani wali. Kunjamatix jumanakaxa jaqinakampi uñtapxta. Ukatxa, kunaratutixa, jumanakaxa ukham jani walinak sumäkis ukwa wawanakamarux churaptaxa. Alaxpachankir awkimasti ukatsa juk'ampi khitinakatix juparu mayki ukanakaruxa sumanaka churarakixa, sipi. Wali sumanaka churistux si Tatitux. Jumanakaxa awkimat katuqaptati? Kuns katuqaptaxa? Katuqaptati? Jumanakax chawll katuqapta, asirch katuqaptaxa. Kuntix katuqaptaxa, wali sumanaka churawaptam jumanakaruxa. Janiw ukat iyawsapktatix. Ukatxa, jumanakax janiw uka walikiti saptawa. Aka alwatanxa, naruxa, Diosaxa usuñ churitu. Jan walt'añanak, aynacht'añanak. Taqikun churistu, jan walinak. Ukaxa, wali suma askitakiwa, kunapachati ukanak churkistu ukaxa. Tatitun obrapapi, irnaqäwipapi, jumanakax uñjapxäta waxt'äwinakxa. Jumanakax janiw sapxäta ukhasti, jani katuqapkätati. Diosaw awkisaxa. Chiqpach awkisawa. Jiwasaxa Tatituru katt'ayasiñäni. Tatitur katt'ayasiñäni, Tatitur iyawsañäni. Awisaxa ukham jaqinak llakisipxi, ukham akham colert nayaxa. Pero jiwasaxa iyawsañasawa. Tatitur uñtañasawa, y Tatituxa churistaniwa, Tatitux obrapxa uñicht'ayistaniwa irnaqäwinakapxa. Dios awkixa aka alwatanxa, aka nasiwitpach juykhu jaqixa, jupaxa janiw uñjkänti, ch'amakan sarnaqäna. Ajay tuqina nanakax awisax ch'amakan sarnaqapxarakta. Jakäwisanxa, jakäwixanxa sarnaqapta mä juykhükipkirist ukhama, ch'amakan. Kunaymän usuña, hasta jan walt'äwinaka, t'aqhisiñanak ukhama juti. Kuna hasta mayjt'asiñanaka, ukhamanakaw juti jakäwinakasanxa. Aka juykhu jaqjamaw nanakax jikxatasipta. Tatit Jesucristo. Nanakax arunak ist'asaxa, janjamakiw awisax ist'añch munapkti, iyawsañch munapkti. Pero aka juykhuxa, ch'amakan sarnaqkasaxa, jupaxa, uka jan wali ch'amakan sarnaqatap maysar apanukusawa, Tatitur ist'äna. Saram jariqasir sänwa, jupax sararakïn jariqasiri. K'utt'anxasasti uñjänwa. Wali jupaxa suyt'äwinakani, wali suma kusisita. Awkinakapasa, ukhamaw nanakampixa, jumaxa trabajiñ muntax Tatitu. Jumax trabajimay nanakampi, yanapt'apxita. Jan wali lup'uyunak sapaqt'apxita.